everyone. Hello, my beautiful people. Is your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for? Go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, today topic na about wetin just dey happen right now for Dutchland. Some people don cry come out. They say the Dutch people say they dey quarantine. They lock them for one place. They no dey give them better food. They dey one place. They dey do like riot, you know. Una just listen sha, because the thing come dey shockalize me. When me I see the video just now, they say na so they lock them for one place. Na so they dey use them for there. Na so they no dey give them better food. The thing come dey shockalize me. I say, ah, Jama, why now? Why una come do this kind thing to our brothers for there? So they dey even dey cry come out now, say make people come help them, make people come to their rescue. Una listen sha. In Dutchland. This is what is going on in Dutchland. They put us in quarantine. They say we have quarantine and we don't have quarantine. They keep everybody here. Yeah, this is what is going on in Germany now. They said the black people have corona and they keep us here in quarantine. We do nothing. Yeah, this is what is going on right now in Dutchland. Look at where they keep us. This is where they put everybody. This is where they keep everybody. This is where they give people to eat. And we are tired of this scheiße life we are living here in Germany. We are tired. This is what they are giving the people to eat. 3 months baby, they give them this to eat. The baby of 2 months, this is what they give them to eat. Yeah, baby of 2 months, this is what they give them to eat. Yeah, this is what is happening now, right now in Germany. Yeah, this is right now in Germany. This is live on Facebook. The whole world have to see the Dutchland. Yeah, this is live on Facebook. Yeah, this is live in Facebook. You see, we want to go home. We are tired. This woman brought dog to come and kill us here. This Frau brought dog to come and kill everybody here in Germany. Yeah, this is what they are doing to the black people. You see, this is what they are doing to the Nigerians now. They say only the Nigeria have the corona in Germany. Right now, we are tired. We want to go home. We need freedom. We need freedom. We need freedom. We need freedom. Everybody are tired here, man. We are tired. We need freedom. This is Germany. This is happening live in Germany, in Niederbayern, Passau. This is happening live in Germany. They said only the Nigerians that have corona. They don't want us to go back home. Yeah, we are tired here. We want to go back home. Yeah, we are tired. We want to go back home. My darling people, this one, e shock me o. E shock me. Say, they say na only Nigerians. Ah, ah. It's happening right now. This Germany wey me dey, I no understand. E say na only Nigeria people na im get Okoro drivers. Say na only Nigeria people na im get am. So then now they even dey say make dem come even deport them. They wan go home. Say they are tired. They don't want to stay again. Na those people wey dey camp, so you understand. Because I know say since wey Okoro take start for Germany, everything change for Germany. Everything change. Even the aduro wey dem dey come dey eat before, wey be dey easy, e come change. Everything come change. You understand? Everything come change. E come get the way everything come be. So na im make those people now dey cry now say they don tire, they wan go home, they no fit again. You know, I feel their pains. I know say e no easy, you understand? I know say e no easy. Na wetin dem dey pass through, na dey make dem dey say they wan go home, you understand? I know say Germany, e no really easy like that. I just feel for them. Be say see food wey dem dey give the children, e no just good. You know, Germany, abeg, make una still try, make una help us. We be black, but all of us na the same. You understand? This Okoro wey come so, e change so many things for Germany o. If e change so many things, I for say make people no dey come Germany for now. Make dem no come Germany for now. Make dem no come Germany for now, because e no easy right now for Germany. I for say make people no come Germany for now, because I know of one girl wey even come here come chop aduro. Wetin dem do am no be small thing o. The way they come take dey transfer am dey go everywhere. The thing shockalize me o. The way they take dey dey do the girl sef, she sef come even tire say, ah, who say make she comot for Italy? She for no just comot for Italy at all, you understand? So na wetin that one now dey pass through for there now. So Germany this time, e no easy to chop aduro, really, e no just easy at all. Me no go even advise anybody make dem even come Germany now. Say dem wan come chop aduro. Germany get the way e take dey now. Germany don change. No be the way e be before. No be the way e be when we come. This, everything don change now, my darling people. I just dey feel for the people. I feel their pains. Na people wey dey camp. Wetin dem dey feel for camp now no be small thing. E no be like the way e be before, you understand? So na e cause am wey be say these people now, dem dey cry say dem wan comot, dem no wan stay again, dem no fit again, you understand? You know, I feel for them, sha. If not be say Africa, Nigeria, say the way e be, wetin we for come do for here? Wetin we for come do? Everybody for dey our place there. I feel their pains, sha. I know say wetin dem dey pass through for body now no be small thing. Before they come do live video like this, they cry. They cry, say make the Nigerians, make they come to their rescue. They no fit again. They no fit chop amala with ewedu again. They don tire. They don tire, you understand? That is, the life no balance, sha. No balance. If Nigeria good, wetin person go come do for here? Wetin person go come do? I just feel for them, sha. My darling people, wetin una think about this video? They dey even dey say make they deport them sef, make they carry them comot. They no wan even stay again. Ah, that one na the highest o. For somebody who come dey cry say if na deportation, make they just deport them, they don tire. They no fit stay here again. You no know say the thing, e don pass Joromi. The matter don pass Joromi. For somebody who come dey cry like that, ah, you know say the thing don really pass Joromi. Abeg, anybody wey see this video, make e help me share am. Our Nigerians, they need help in Germany. They need help in Germany. They are tired. They no fit again. Their pikin wey they bring, they cry. They need food to eat. They lock them for one place. So anybody wey see this video, abeg, help me share am. The hand wey you go take share am, no go do you anything. Share the video, please. Share it to your community, share it to your Facebook, share it to your WhatsApp, share it to people so that make dem see wetin dey happen for Germany, you understand? Share it to our Nigeria government dem so that make dem know wetin dey happen for Germany. So na the matter wey dey ground today, my darling people. So una leave una comment, anything una think about the video, leave your comment for the comment section. Bye, everybody. Bye. Yeah, this is Deutschland. This is what is going on in Deutschland. This is what is going on in Deutschland. They put us in quarantine. They say we have quarantine and we don't have quarantine. They keep everybody here. Yeah, this is what is going on in Germany now. They said the black people have corona and they keep us here in quarantine. We do nothing. Yeah, this is what is going on right now in Deutschland. Look at where they keep us. This is where they put everybody. This is where they keep everybody. This is where they give people to eat. And we are tired of this scheiße life we are living here in Germany. We are tired. This is what they are giving the people to eat. 3 months, 3 months baby, they give them this to eat. The baby of 2 months, this is what they give them to eat. Yeah, baby of 2 months, this is what they give them to eat. Yeah, this is what is happening now, right now in Germany. Yeah, this is right now in Germany. This is live on Facebook. The whole world have to see the Deutschland. Yeah, this is live on Facebook. Yeah, this is live in Facebook. You see, we want to go home. We are tired. This woman brought dog to come and kill us here. This Frau brought dog to come and kill everybody here in Germany. Yeah, this is what they are doing to the black people. You see, this is what they are doing to the Nigerians now. They say only the Nigeria have the corona in Germany. Right now, we are tired. We want to go home. We need freedom. We need freedom. We need freedom. We need freedom. Everybody are tired here, man. We are tired. We need freedom. This is Germany. This is happening live in Germany, in Niederbayern, Passau. This is happening live in Germany. They said only the Nigerians that have corona. They don't want us to go back home. Yeah, we are tired here. We want to go back home. Yeah, we are tired. We want to go back home.